तकरार हुआ है। अभी अभी तो प्यार हुआ है, अभी अभी तो इकरार हुआ है। बार बार देखो, एक बार नहीं, दिल करे देखो हजार बार रे। Bík result dé mitha. Aru ta midorem, sé awa ba, sé sani dé, tarap lak, nagol sém gítabo, moi dém nartabo, jabo dém batabo, dém kontega ko yukpo ko darap lumang mane, imane kosto, darap lumang, ekdom yumbi pímadung. Kintu, dodak air do ek rus holeu, bhalke ehas, pédap dak, porok dak, sagoli dak, ek dak, ek rus ko ba, aikang dak dumul tola dakku. Mitha mane, aina huk ko ngolu nobibo paru. Appíng ager dé, জীৱনত কোনো এজন ব্যক্তি সুখী নাই বা অশান্তিত নাই। Aiyo pé mémil mélang. Appíng ager dé omano dak, aru appíng tani ekeo dak. Sékkésin IQ dé ajjau kosin bottoman komimang. Kintu ngoluk thinking kídí dépak, bhabona kídí dépak ajjau ko ifal ifal hoy. Ngolu médak amukang kampi ilaya mílo, tamukang kampi ilaya mílo, bíkké sinta kamang, bíkké duk kamang, uk kamang émna. Kintu duk kamang tani sékosin kamang, édém méb lagi épé. Ngoluk ছাত্ৰ ছাত্ৰী আৰু বিশেষকৈ ছাত্ৰ ছাত্ৰীক গঢ় লৈ উঠাত ngolu ভূমিকা পালন কৰিবলগীয়া ব্যক্তিসকল হৈছে ngolukké অভিভাৱকবিলাক। Obhibhabok, ngolukké ané abu kídí dépak dei, ngolukké ané abu okko dudang émyémílo, ngo agot bésin luka, putola ané abu dudak. Putola dé kabidang, murti kabidang, murti ané abu. Kendika makoda dudak bong, sé balloon sé matu bong, এনেকাই থাকিব। Murti ané abu কেতিয়াও হ'ব নালাগে। Murti ané abu dé kabidang. Bí kabek dak lulamang. Bí yerunga dung katbongmang. Amige dung kabekmang. Alage dung nom ohai lamang. Murti ba putola ané abu hisape কেতিয়াও ngolu হ'ব নালাগে. Ngolukké ané abu kabidang. Ao ma dé, aríga migela dugalang kula long pant ko gagela ba potolong ko gagela, gasu gamu gela dugdak. Aru kagose dungkang, kolome dungkang, okoloi dusong tusu tunugel dugdak. Aru class dém boge kula dugalang kula kitab dém bag dém jepa gel apin dém dosu domu gela goru lesor, erai kapé ba asisun kapé gidak. Kintu odo okolo bhul dun? No putola ané abu hisape ba guardian pé imapé, no ménggappa lagiyépé. Ngok ané aru bí goru ko eral gela nangol ko gege kula gínam dé bahut bhal. Plus point, bí je nijor ikkatur logot je ager kídídém sin je bí agborai loi যাব পাৰিছে, এটা বহুত ভাল কথা। দুটা কেপাচিটি এই ষ্টুডেণ্টৰ ওপৰত। Kintu ngok ané abu hisapé ngokké lupayé, ngo nolu putola ané abu hisapé du:nam namdo lumang, kintu হ'ব নালাগে। Putola ané abu hisap, kírídé kabidakji, murti ané abu kírídé. Ketiyao aika madum luyirmang, awa, no nangolém gegela, naréngopé írsupa sugela ba, omoidé pímamé aléko sugela, naréngopé apinném dogela, tabakko tupsugela, tulangko yonsugela, kitabé okol dun, kolom dun dungkan kaman, édém bulum kangamgela, bí naréngopé gílangkan শিক্ষা দিব। আৰু ছেকেণ্ড কথা হ'ল, bí siro okkom ikisuton, ৰুটিনটো চাবগৈ লাগিব, নোটবুকটো চাব লাগিব। স্কুলko gídung émnai, কলেজko gídung émnai, ইউনিভাৰ্চিটিত পঢ়িদুং émnai যে bí এৰি দিছে, এইটো নহয়। কেনেকে হেৰাৰ ফলত আজি নিজৰ মাক দেউতাকক লাত মাৰি আছে। এইকাৰণে ngolu কেতিয়াও পাপেট পেৰেণ্টছ হ'ব নালাগে, ইংলিছপে পাপেট পেৰেণ্টছ বুলি কয়, পুতলা অভিভাৱক হ'ব নালাগে কেতিয়াও। Ngolu হ'ব লাগে এক্টিভ ané abu, ané abu এটা হৈছে হেডমাষ্টৰ আৰু হেডমাষ্ট্ৰেছ। Headmaster হয় ané abudé. 1 নম্বৰ ané abudém yam poseadak, masterdém yam, aika omadé. আৰু তাইয়ে no bíkké best friend হ'ব লাগিব। ছেকেণ্ড কথা হ'ল bíkké nok ao ba oma dokképé একদম 1 number best friend মানে ajon হ'ব লাগিব, আটাই বন্ধু হ'ব লাগিব। Ngolukké ané abu lupoisumang, alisudak. Agom share mínsumang, share কৰিব লাগে। Ngolukké বিভিন্নজনে আজি aika ané abur লগত সম্পৰ্ক মানে ভাল সম্পৰ্ক, মধুৰ সম্পৰ্কটো গঢ়ি নুঠাত কি হৈছে? Amilém dukpakdung, yamnam lapakdung, tatsu pasumapé agerém gerkap gípakdung. কিন্তু ngokké ané abudok লগতে যদি কৰেচপণ্ডেন্স, এটা aika যদি সহভাগিতাত যদি সম্পৰ্ক যদি duyamílo, কেতিয়াও ngokké ané abudé miksém dela nok ager gernam légapé, nom mépolígla আশীৰ্বাদko হয় gerpayé agerko, nom আশীৰ্বাদko bigela pang male líkpénamai. Kintu nom pelíkdakpa, nom ngo bíko poraidak lédupé, silo ngom no lat marigom ngom, tuttom gitgela no dukpakkan, tuttom gitgela ngok mélíksumanam yamangko, omako, aoko langatak gíto, gíto émna ngolu অভিশাপে ngolu loilo. Ekko dinko ngolu singsangela jodi aika ané abudém jodi honmanko pangkumamílo, আশীৰ্বাদko pangkumamílo, ngolu singsana moilo de নহয়। আৰু ngolukké বংশানুক্ৰমে ngolukké এই গতি চলিয়ে থাকিব। এইকাৰণে pulinam lédorokképé ngolu siropé ísing amídém kapé ngolu প্ৰতিপালন কৰিব লাগে। ঠিক তেনেদৰে ngoluk জীৱন যাপন এনেকৈ উপভোগ কৰিব লাগিব। এইকাৰণে শিক্ষা নাথাকিলে জীৱনত একো নাই। No okolai ludaggom, okolai no daksadaggom, bí okolai pori pita émna taiyeru no. কিন্তু পঢ়াটোৱে মেইন হয়, পঢ়াটোৱে মেইন নহয়। কিছুমান পৰিমাণ tanisin aina gerém gerradung. এইকাৰণে ngolu অভিভাৱকসকলৰ, émpila ngolu médak sémpé kokang kírídém mélíkmapé ané abu kírídémsin gípé lagidak. Ei, aipé ngolu sém mane amme okkom nai médusong sager kírísém, kintu sager kírísém ngolu omasé solimang. Ngoluk omasé katak karak omasém numang mane. গোটেই সমাজ বুলিবলৈ হ'লে ngoluk গোটেই বিশ্ব so ngoluk খাপ খাই চলিব লাগিব। এইকাৰণে ngolu কেতিয়াও পুতলা বা মূৰ্তি ané abupé এইবিলাক ইমান। Silongor ao madé okkom ikisuton, okkom pohikan, আৰু okkom porai dagan, mastor sek sek gídagan édémsin tatpé lagiyépé. Mastor amin okko okko édém tatpé lagiyépé. Sek sek gídagan, sek sek gímagan. Jodi gímamílo no, তদাৰক কমিটি, স্কুল lokké প্ৰতিজন স্কুলৰে কমিটি থাকে, bulum জনাব লাগিব, কমপ্লেইন দিব লাগিব গাৰ্জেনে। Ngoluk agot do démdagai ngolum, démmíkla démdagai ngolum. Uka asariyém bomdak, démmík démsíkla démdagai. Simsíkla jodi ek satko pipémmílo ba démpémmílo, গাৰ্জেন আহি উল্টা দিশতেহে nok ao madém support কৰে। Gotike loi, simsíkla jug so ngo, aipé active na jug émna médak, sékomsin apir kosin luyir mínsuna jug tamang. একদম এনেকুৱা এডভান্স যুগ হৈ গ'ল, টেকন'লজি যুগ হৈ গ'ল। কিন্তু ইমানেই বহুত আছে, ইমানেই এক্টিভ হৈ গ'ল jug so, sékomsin luyir mínsupénamé kamang. Tit for tat, একদম na agom apirko lupémmílo sékai তৎপৰে উত্তৰ দিব পৰা হৈ গ'ল। এইটো কিন্তু এডভান্স হৈ গ'ল। বহুত ভাল result korise ngolukké bíro bírmang ajon aron ngolukké dolung tak ommang korise. আৰু যথেষ্ট সহায় সহযোগিতা নিশ্চয় আগবঢ়াইছে ané abu kídídé. নহ'লে siddíko ainé longéko ngolu কেতিয়াও kabekmang. গতিকেলৈ ngo komedak আৰু ainé ainé agerém ngoluk dolung sopé bomatokung, ainé ainé agomko khoborko bomatokung. Ngolu botteko 1 lakh 2 lakh ko ba aín murkongko সোণৰ পদক, golden, কি কয়? Ainko tulukla nolum okaiko bilamanggom, kintu ngoluk jitu pare, édém ngolu nolum nappangko kídagom sémpé gíkumsugela kangkin sinaki porbo hisape akon akonko ngolu kamusula luminsulungko du. এইকাৰণে শিক্ষা অকল কিতাপৰ পঢ়িলা okai চাকৰি পানা মানে নহয়। Édém ménggablang খেতিতো no শিক্ষা আছে, no বেঙেনা খেতি কৰক, কেৰেলা খেতি কৰক, ফল খেতি কৰক, খেতি নহ'লে কোনো পধ্যেই নচলে। খেতি ngolu কৰিবই লাগিব। No কোনোবাই কাবাডী খেলক, ক্ৰিকেট খেলক, ফুটবল খেলক, no okkomé ito। কিন্তু যি কৰা, no ভাল কাম কৰা, দেশৰ গৌৰৱ হ'ব, দেশৰ লগত অসমৰ হ'ব, আৰু ngolukké নিজ জন্মভূমি, নিজৰ গাঁওখনৰ ngolukké গৌৰৱ হ'ব। এইকাৰণে ngolu কেতিয়াও siné tani émpila gimang, active, ngolu জাগ্ৰত হৈ থাকিব লাগিব। Ngolukké পেহচান, aiké ektangko পেহচান থাকে। Ngolukké পেহচান পত্ৰ, প্ৰমাণ পত্ৰ কি আধাৰ কাৰ্ড ওলাইছে না? আধাৰ কাৰ্ড মানে কি পেহচান পত্ৰ না? Ngolukké active হ'ব লাগিব। Agom স্পষ্ট হ'ব লাগিব। Ba, sé tani so okolokké. Émna mane, tanidé kintu strong আছে দেই, smart আছে। Ngo bar bar ménjing sin luka, sinjing sin luye. Mane sinjing sé, sinjing ké bosor sé pasi ngolu dolung so kinpuma tani lendung. No okolokké na ngo padak Adiyuti dolung lokké. Adiyuti? O, Gunawati en. Gunawati mang, ngolukké Gunawati area atakpé poridak, kintu ngoluk dolung amin Adiyuti. Adiyuti tatkumang. প্ৰায় মানুহে নাজানে, 90% মানুহে নাজানে Adiyuti okkon. Dolung aminé isong, Adi porbot isong, pahar porbot nollé isong, kinmang. Kapé kinyépé? So kai kainé engineer lenmada silopé, MLA rémpé botténé ঠিকাদাৰ kamang, bottén politician kamang, সব দিশত ngolukké ওলাব লাগিব। আৰু সহযোগিতা কৰিব লাগিব। আৰু sidaggom, aiké ao madém, kagos kolomém কেতিয়াও no mennai sirang, darémé narang, ao ombang légapé darém narang. Porinam légapé jodi kolomkom ba okaiko madumílo no, bondokko bidaggom, ba kogo magodaggom, dress-ko lagidagmílo, kolomko lagidagmílo, aiké porinam légapé ba ainé agerdok légapé nolu সহায় সহযোগিতা lang. Jodi nuware ba puram kang personally ngomsin contact lada, jitu pare ngo সহায় কৰিম personally. Ngo agot dokké ludung, kintu silolo ngom sebo sine phone-mang. হয়, ফুটবল খেলিম taniké phone dak, contact dak, ngo ভাল পাইছোঁ। কিন্তু পঢ়াৰ ক্ষেত্ৰত কেতিয়াও sekosin phone-mang, contact-mang. Form fill up kuitomang ba dress ongko kuitomang ba cycle kore 1000-1500 ko kuitomang ba কিবা এটা ভাল নালাগে তেনেকা। Mora hakma, siné tani émpigabla dung. Kintu mobile recharge borai pédan bima dei. Porinam ক্ষেত্ৰত kintu bipé ngo. Okkomé jitu pare ngo agot dokké ludung ngo biye. Kolang ngo biye, no 500 ko podunga mílo ngo bilatomana. Ngo 300 kon biye dé. No 1000 ko podunga ngo bilatomana, 500 kon biyéné. Ba 1000 ko podunga ngo 3000 kon biyéné. Ngo ready আছোঁ। Porinam ক্ষেত্ৰত ngo ekdom strongly ngo ready আছোঁ। Ngo aru siné kinsumang, porinam smart mang, তথাপিতো ngo stand হ'ম, খাৰা হ'ম, jitu পাৰোঁ ngo ngoluk group-or হৈ কিনি ngo stand হ'ম। Ngoluk group-ot কোনোবা এজনক nolu ইংগিত দিলে হ'ব, ngom jodi sekai anisu lulama mílo, ngolukké karak karak sok duné, rui sok panam tani dung, ইংগিত দিলেই হ'ল। Ngolu বিহিত ব্যৱস্থা লোৱা হ'ব। Ngolu gum kapé আগবঢ়াই pénaman. Okolok state level lopé পৰীক্ষা gípénamané, ba এটা খেলko খেলিka gípénamané. Kokal kato, bilama ngoluk dubo. Koma bigela, hei, okoko sinimang, mumpa kolom asungak bigela sok, gokkumsugela, émnamdé নহয়. Kokal kato, bilama ngoluk dubo. আৰু ngolu prize money এটা ৰাখিছিলোঁ। এই prize moneyটো ngolu কেতিয়াও sékosin distinctionko so pala léngkanto, 5000ko bitomna ngolu tílíkla létung sékosin pala mada dém. Distinction পাই দেখাওক যিকোনো এটা বিভাগত, 5000 টকা ngolu ওলমাই থৈ দিছোঁ, sékai mapé langkíto dém. 5000 টকা ngolu ওলমাই থৈ দিছোঁ যোৱা বছৰৰ পৰা, ডিষ্টিংশ্যন পাই দেখাওক। এইকাৰণে sé ager kídísém ngolu patimang, nolukum patidung. Sé ngolu patidung émnam নহয়, nolukum patidung. Nolu নহ'লে ngolu কেতিয়াও নহয়। Nolu kamangmílo ngolu solo komiyapén. এইকাৰণে sé ngolu patidung émnam sumang, nolupak sé bostu sém patidung. Aru nolupak sé dolu sém, nolu sém, sisané omang kídí sémpak ngolu dolu sém stand bopénamé. আগৰ dok তুলনা কৰি লাভ নাই। আগৰ dok tani, আগৰ dok যিটো পাৰে এইটো কৰি গৈছে। Bulusin একো ভুল কাম কৰা নাই, ভাল কামেই কৰি আছে। কিন্তু ngolu এটা ৰিজেনেৰেট, ngolu create কৰিব লাগিব। Advantage technology যেনেকে ngoluké siu siro, আগৰ dok nangolok kuyabom takdangai, kuya pokki ngolu nangol gíka, nangolokké tractor আহিলে না, ঠিক তেনেদৰে ngoluké develop হৈ গ'ল। ঠিক তেনেদৰে siu siro sisané omang যিমান আছে tatgapto, apir apir আগৰ tatgapto, nolu stand কৰা, nolu উঠিব লাগিব, থিয় হ'ব লাগিব। Dugnam ক্ষেত্ৰত, bernam ক্ষেত্ৰত, kai kai officer pé batpayé, UPSC, APSC pé, SP batpayé nolu, DC pé batpayé, ADC, যিকোনো বিভাগত nolu থাকিব লাগিব। তেতিয়াহে sé dolu sém adi uti dokkon, aru adi uti nokolok sém adi uti. Oho, aru noluké édémpé DC dumalang émna, édémpé MLA ba édémpé SP dumalang émna. নামে যাৰ পৰিচয়, nok jila, kangkanna, এইবিলাক একো কাম নাই। Yaka kampé ut komtia jinam ginam একো মতলব নাৰাখে দুনিয়াত। মাত্ৰ nok talent আৰু বিশ্বাস আৰু সাহস, édé bulupak main thing হয়। গতিকে লৈ ngo আশা কৰিছোঁ, হয়তো ngo bakon sé dekko araidak aru arai panamé émna ngo ménsulagai, কিন্তু ngo lungap lamang, কাৰণ sé lupémílo séddín tani kídí so okkom luyén. গতিকে লৈ ngo বেছিকৈ araipé lulímabong. হৰিনাম ক্ষেত্ৰত mainly, শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত mainly nolu ধ্যান ৰাখক, উঠি অহা চাম অকলে। বেয়া পাব নালাগে, মই গাৰ্জেনৰ ওপৰতো আঙুলিয়াইছোঁ, কিন্তু এই আঙুলিয়াটো আকৌ মই এনেকাও কৈছোঁ যে nolu mamílo কেতিয়াও sé ao omang যি সফলতা আজি পাইছে এইটো নহয়, নাপায়। Aru ngolu এই মৌকা, silokké sé kampong longé sé ngolu pamayé. Ané abuৰ ওপৰতো, গাৰ্জেনবিলাকৰ ওপৰতো মোক অশেষ ধন্যবাদ আৰু মোৰ গ্ৰুপৰ ফালৰ পৰা আৰু sé ngoluké যি কৰ্মকৰ্তা সকলোৰ ফালৰ পৰা মোক asin asin séglékdung, guardian ané abu appíng opélopé aru silokké sé gíné appíngém ধন্যবাদ aipé émdung. Aru sé যিমানখিনি ফাৰ্ষ্ট ডিভিজন, তিনিটা লেটাৰ হওক, চাৰিটা লেটাৰ হওক, এটা লেটাৰ হওক, বা ফাৰ্ষ্ট ডিভিজন পাইছে, থাৰ্ড ডিভিজন পাইছে, কম্পিটিশ্যন কৰক। Nok lang ila petpak gela, dopiong gela, rompak gela, sambul gela competition নহয়। Nom lesula ulingko erpel gela competition নহয়। ভাল কামত কম্পিটিশ্যন কৰক। নিজে ছিংগিং যদি ফাৰ্ষ্ট ডিভিজন patangmílo, মই ডিষ্টিংশ্যন পাই দেখাম, ষ্টাৰ মাৰ্ক পাই দেখাম। এইটো ক্ষেত্ৰত ভাল কম্পিটিশ্যন কৰক। Bí যদি aríg édémpé idungmílo, ngo ভালকে aru mémisugela, tubiyam ngo ka payayé, ainé ক্ষেত্ৰত কম্পিটিশ্যন কৰক। ভাল কামত কম্পিটিশ্যন কৰক। Nok sékai ko porok ko erpet gela ngo উন্নতি ila, এইটো কম্পিটিশ্যন নহয়। মই আগৰ পৰাই কৈ আহিছোঁ। একেটা কথাই কম, কিন্তু এই কথা ভুল নহয়। ভাল কামত কম্পিটিশ্যন কৰক, ভাল নাম পাব। ঈশ্বৰে আশীৰ্বাদ কৰিব, সমাজে ভাল পাব। সমাজৰ আদৰৰ পাত্ৰ হওক। সেইকাৰণে মেইনলি শিক্ষা লাগে। শিক্ষা অকল কিতাপত থকা শিক্ষাই নহয়, মই বাৰ বাৰ কম, শিক্ষা লওক, ভাল মানুহ হওক, সচেতন ব্যক্তি হওক, বুদ্ধিমান ব্যক্তি হওক, আৰু মহিলাসকল গুণৱতী হওক। Ané kídídokké main role থাকে, ao omang গঢ়াৰ ওপৰত। Abu kídídé অলপ কঠোৰো থাকেতো, tíngdírakto abu kídídé. Ané kídídé ajjauko ao omang kídí sombali padak. Aíké bikhoyém lusumang, কিন্তু aíké ao omangém গঢ়ি উঠিবলৈ ané abudé main ভূমিকা পালন কৰিব লাগে émgela ngo. Aru silokké sé সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠান sok gínai régam appíngém, aru ngoluk committee appíngém ngo ধন্যবাদ aipé émgela, silokké ngo lupénam ব্যক্ত কৰিছোঁ, সামৰণি মাৰিছোঁ। মানে বিদ্যা যদি আছে, okolai dakom গোটেই পৃথিৱীত okolai dakom nom tanié সন্মান জনাব। কি কৰিব? সন্মান জনাই nom এটা চিট দিব, এটা মানে চকীক দিয়ে, tetto so nom. Nom pulo, মানে lédupé tetto mai, nom agot pé tetto niye. যেনেকে nolum subang agot বহুৱাইটো। Nolu এটা পাত্ৰ। কিহৰ কাৰণে? At least ngoluk do:lu sokképé nolu supak বিদ্যা অৰ্জন কৰিছে। বিদ্যা dé kaman nolu পৰীক্ষা pass layela. Pass lama. বিদ্যা dé kaman pass séképé kiné ima. ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী কোন édém sin kinma. সময় কাক বোলে édém sin kinma. গতিকে nolu kinna pass dak, তাৰ মানে nolu এটা বিদ্যা আছে, এই বিদ্যা ngo nolum luposma, noluk বিদ্যা démpak luposdung. Nolum ngo supak kayé mango, noluk জ্ঞান démpak kayédung. মই সেইকাৰণে do:lu sok উন্নতি légapé nolum pak আশা কৰিছো, ভৱিষ্যত do:lu sém aimé kopé lage. Sékai bí jodi supak sin arík-íl donam sé aidak, sakori modonai, poisangém lagima, émna taník lenmílo, bím ayo kapénam. Kintu okolai dakom édé tani dusuma supak ké jing. Ané abu dé luyé, pori topé, bepar ko ngolu dokin, bepar dé okon, poisangém ala. Pori topen, édílai Anganwadi koi পায়, মানে সব টকা পইচা, উন্নতিৰ kapé imíl unnoti line, édémpak ludak. Séko sin luma. Kinmané ké ludak na, pori kotoné arík-íl toto. Édé kinmané pak bospak ké jukso. Kintu abai apé édé piné pangkuma supak. Supak payé porito. Ngolu porito mabo. Ngo atkinyam ngo pori kinyam ngo court kasari dukku ge émna ané apong sin payé nolu. Kintu akédé supak édé bulum lukinmané sin dung, édé bulum বহুত rare, মানে বহুত ইমান পৰিমাণত বহুত কম। Bulu kinmala pak ludak. Silok interaction sok doying dé, nolu édémípé supak noluk ভৱিষ্যত, nolukké aim and object. Kapé imíl kapé do:lu so unnoti molayen, nolu atéré individually ব্যক্তিগতভাৱে kapé ailayen, তাৰ ওপৰত অলপমান আলোচনা কৰিবৰ কাৰণে মত বিনিময়, মানে interaction, nolu taiyé no lupayé. Kosok lagima, na ngo takképla tanma kinmana né kinmana. Appíng dé séko sin appíng kinam nama. Nolu okai ko tanmíl ngosin lulama. Ei buli édém kosopénama, aipénama. Kintu aipénam dé kosopénam dé édé hol. Nok agér dé jate ammém disturb দিব নালাগে। Nok agér dé sékai mé অনিষ্ট কৰিব নালাগে। Édépak aimané dépak kosopénam dé. হয় নেকি? Agom luyoka amtom édé koto dudone. Aru nolu supak kinpénam dékko duda, ngolu dung. Koya Biju Busi lubikang, tatsutopen kinmanam. Édém tatsupénam dé aipénam ma. কাৰণ séko মানে sokké do:lu sokké কিবা এটা কষ্ট কৰি পিনে বাহিৰলৈ ওলাই আহিছে বোলো দেখি পায়। যেনেদৰে, telu isi talo to barsan tani dé, amo pé kéík dé okko dun holo holo mote pé sin bulu kabék lada. ঠিক তেনেকুৱা ধৰণৰ। বাহিৰ pé jodi sékai bí pori uril gílendumílo, bí appíng dém kabékdak. Do:lu sém kapé imíl aimoyen, aru kapila sémpé pis poril du. Édémpila, nolu tatsuto. Aru okolai sakori lendung nolu apply to. Édém kinmamílo, kinma dubo, ngolu do:lu sém dubo. Suni nolu town dudak. TMPK যদি খেলি দিব, TMPK advocate হৈ থাকে। Advocate। Advocate মানে অকল aida gamnam do lunam dém advocate বুলি কয়। Ngo je okai ko ludung, I am advocating you. মানে ngo ainam doying ko kídung. Ngok mote édé aina, ngok mote édé advocate বুলি কয়। Aina tani, aina agér pak luyé. Ukil émna okkom, ukil মানে case খেলিমেলি অকয় dunapé. আচলতে advocate এইটো নহয়, ওকালতি এইটো নহয়। ওকালতি মানে okkoné ainam dém lunam dém, aro dém lunam dém advocate বুলি কয়। Bí koya luka, supak pasin séko sin phone na kamanda. Kintu phone na tatto. Ngolu kapil sémpé mokil mokil molendu. Ngolukké aim and উদ্দেশ্য আছে। বছৰেক বছৰত যদি আকৌ আকৌ pé lenggo. 10 bosor to 10 tangko lenye. Aro ngolukké supak pasin okko sine kama. Ai supana ma okolo aipé gíyémílo ai suda. Melo konno ngoluk okolo aipé gídungai odo ludak. Okolokké namdalo Adi Dunti bokkam to. Aro bulu ludak Adi Dunti dé tatpoi. Nolu ngolu tatpo tatsumabo pare. Adi Dunti tatpo ngo médungai mane Adi Dunti airu airu nopo méda. Mane bí médungai émto, তাতে বহুত অৰ্থ আছে। Tar mane ngolukké sé aima. Kintu tatnam loge loge Adi Dunti aidak émnapé kame méda. Gotike nolu ngoluk daitto supak aimo pai. Amém kapil émpé lukosi. Nolu sokké daitto appíngké dung. Adi Dunti aidak émna bulu médagai émnam dé aidak ru mo pai ko. Kapé? Ngo একতাৰ ডোলেৰে আগবাঢ়িব লাগিব. Abuné kírím tatsupai, améné kírídém luiripai. No supak matric ko pass tak, higher secondary pass tak. Ei buli, déko kinpénam dung, no kinam mada. Supak abuné agot do kapé agom luposok lagidang, aménok logot do keneke কথা পাতিব লাগে, édé okkom dang né, interaction, ইংৰাজীত, মত বিনিময়। কেনেধৰণে মত বিনিময় কৰিব লাগে মাক বাপেকৰ লগত, সমাজৰ লগত, ডাঙৰৰ লগত, বন্ধু বান্ধৱীৰ লগত। শিক্ষা নাম কয় বিজু শিক্ষা। শিক্ষা কেই প্ৰকাৰ কম? শিক্ষা তিনি প্ৰকাৰ। Okko okkom da? দেখি শিকা, লেখি শিকা আৰু টেকি শিকা। Nolu porikka je pass tak, eta kihot pore? লেখি শিকা। Okot pori jang na? লেখি শিকা মানে nolu পঢ়ি পঢ়ি লিখি লিখি শিকিছে। দেখি শিকা। Sé kaibo okkom sini baki TV kero kanggela je ngolu ikisudang mano, amuka amuka sojo dak, amuka amuka gan mojo dak. Nosin moirsuye, nosin ikisuye. Édém কি বুলি কয়? দেখি শিকা। Odokké okkom টেকি শিকা। Sé kaiké ukumera বহুত এনেকুৱা সমস্যা আহি যায়। কিছুমান জ্ঞান automatically এটা অসুবিধাৰ কাৰণে বুলি শিকি যায়। Édém কি বুলি কয়? টেকি শিকা। Supak, ngolum pénam abuyané ba améyané appíngém ngo kumpa dung. Ngoluk ager kernam dé অলপমান ভদ্ৰতাপূৰ্ণ ager হ'ব লাগে। Sé kai bí ajon kodok kangkodo sadang notla topé lagima, juma kotip lagima, ba améné kírídé tung abuné logot tonam dé মহাপাপ। Bí নিশ্চয় কিবা এটা হ'ব, bí ধ্বংস হ'ব। Abuné kírídé, ajoné kírídok logot to, ba bulu kangkolo bulu aiman ager gerpé lagima. Édé ngokké ফালৰ পৰা ব্যক্তিগতভাৱে অনুৰোধ জনোৱা হৈছে, অনুৰোধ জনাইছোঁ। Odokké nolu jate supak pass né omang kírísé, বিশেষকৈ nolu সাৱধান হ'বা। Nolu supak améné kíríd kairsuye. First division patang man. Bí kapé porikka. Ako bí jodi cigarette ko tuil dungkumílo, মানে ভাৱনাটো অলপ বেলেগ হৈ যায়। Mane lupné sulang kuma jam kané kírídé. Tímíl aiyéné, domíl aiyéné, bí kinmapé tíngango menyebo. সেইকাৰণে nolu আজিৰ পৰা মনত ৰাখিবা, সংকল্প এটা লৈ লওক। Silokké ngo ami kangkolo aiman agomém luma, aiman bostungém doma tíma, dei, odokké ainé agomém pak luye, ba ainé agomém pak luye, ba ainé agere pak gege. এনেকে এটা সংকল্প এটা ল'ব লাগিব। Supak ngolu silo sémpé gíkum suke lokai ko ludung, ei buli ako gílen gekula nolu mitpanyépé, এটা মানে কোনো, there will be no value. Value kamaye dé. Kintu ngolu value kapo mílo, nolu gípong gípol gídung supak bela, ajoné kírídé jate kair sudopé, nolu ainé agerém gerpai, poripai. কষ্টৰ অসাধ্য একো নাই। Nolu méyok, ngolu okkosin palai, ngo, aké no mésuda ngo বহুতক চাইছোঁ, ngolu omang kírí এনেকুৱাকে ভাবে, mibak omang poban na adone, ba town omang poban na adone. Town kolang mibak ko kama, mokos dé kaya da ngolu Mising. Karon ngolu Mising kírídok donam tínam aiyada. Ngolu Mising kírídok dulo yalot sa aiyada. Ngolu sob প্ৰকৃতিৰ লগত সংলগ্ন, নেচাৰৰ লগত ngolu সংলগ্ন। কিন্তু এটা কথাৰ কাৰণে ngolukké অভাৱ হৈ আছে, édé হ'ল okkon অধ্যৱসায়, hard work. Mane okkon, ছাত্ৰাণাং অধ্যয়নং তপঃ। Nolu ménggap langka jodi sekai sekai poripam na médém lakko ko lenkom si bohut kotha, bohut bhal. Nolu ménggap lang অধ্যয়ন। অধ্যয়নে noluké তপস্যা। Nolu জংঘলত গৈ পেলাই তপস্যা কৰিব নালাগে। অধ্যয়ন কৰিব লাগে, study কৰিব লাগে, hard work. Hard work has no substitute. মানে পৰিশ্ৰমৰ কোনো অসাধ্য নাই। মই আশা কৰিছোঁ nolu বুজি পাইছে আৰু সংকল্প এটা লৈছে বুলি মই আশা কৰিছোঁ। Nolu sakori pé gípam na mémapé. Sé supakké যিটো বয়স, এইটো আৰু ঘূৰি নাপাবা। Nolu talé to ngesang kítoka supak. Appíng ngesang kíto talé tokko dung. Kangkíto. Okkom kaikda. Domír. Tolopé kaputo. Ngo tu ngéda anné kírídém kaikda. Nolu anné kapato na kato kolépé kaputo. Ai. Édé anné tu di lokaliye. Sék lokap lai. Minmílo. Yes, correct answer. মানে édíl minyané bíkké এটা সময় আহিব। মানে এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ, nolukké sin এটা সময় আহিব, যিটো সময়ত nolu এটা সময় যে যেতিয়া মানে কি বুলি কয়, মানে এটা ঋতু আহিব ন, শীতকাল, শীতকালত édé longa দিয়ে। কিন্তু nolukké sin এটা সময় আহিব শীতকাল, মানে miné ko míjí ko appíng. তেতিয়া nolu porilangkumai, odo nolu okkom sin ilangkumai. গতিকে supak nolu কি হয়, spring, nolukké boyos do okkoné supak, spring মানে ঝাৰনাৰ সময়। Nolu supak jardung, aru jarmoto, aru kap jariyan, accelerate কৰিব লাগিব, accelerate মানে গাড়ী dé speed pé dungmílo dungmílo pokai pai. Nolu supak pokai líkpai, kap pokaiye. Pokai namdé অধ্যয়ন বা hard work. যেতিয়ালৈকে nolu hard work নকৰে, আশা নকৰিবা। Nolukkémpin হাজাৰ হাজাৰ লাখ লাখ এতিয়া কষ্ট কৰি পিনে competitionত লাগি আছে। Sékai bí সৰু হ'লেও মানে চকীদাৰ daggom বা যিকোনো চাম্পাক daggom, আত্তাৰ কই daggom চৰকাৰী চাকৰি পাব লাগে émna। হয়, ভাৱনাটো বেয়া নহয়। Nolu sin supak চেষ্টা কৰক। Ajon aron kírídé kontekiya. Silo no ajon aron kírídém jonsudung, yampo no ajon aron kírídém pangkumai. No sidung émdodém ajon aron kírídé tukkal kangkumai সময় kolo. কিন্তু nok জ্ঞান dé nom কেতিয়াও এৰিব নোৱাৰিব। গতিকে জ্ঞান আয়ত্ত কৰিবলৈ চেষ্টা কৰক। জ্ঞান আয়ত্ত কৰিবলৈ চেষ্টা কৰক। কেনেকে জ্ঞান আয়ত্ত কৰিম? 1 নম্বৰত হ'ল অধ্যৱসায়, 2 নম্বৰত হ'ল গুৰুসকলৰ পৰা nolu উপদেশ ল'ব লাগে। Abuné kírídok উপদেশ ল'ব লাগে। Ngolu আছো। Ngolu এইকাৰণে nolum যাতে sékai bí kangkin mapé পাৰে, tatkin mapé পাৰে, odok légapé nolum সহায় kupé émna sémpé সামাজিকভাৱে এটা হেৰি কৰিছো, অনুষ্ঠান এটা পাতিছো, যাতে nolu ngolu asin ménam kírídé okkon édém kinna dopé. Silo আশা কৰিছো nolu গম পাইছে ngolu উদ্দেশ্য কি। Ngolu উদ্দেশ্য হ'ল nolum সহায় কৰা। আৰু noluk উদ্দেশ্য হ'ব লাগে এটা ভাল মানুহ হোৱা। Sékai bí mésul duné, ngolu molama émna. Sékosin mésumapé, supakokké nolu আৰম্ভ কৰিব লাগে, supakokké আৰম্ভ émna. Every success starts from one step. মানে যিকোনো এটা সফল কাৰ্য আৰম্ভ হয় প্ৰথম stepৰ পৰা। Nolu supak প্ৰথম step হৈছে। Odokké Sumi Payeng, 3 number Tarali Mili, Puli Payeng, Monika Payeng, Sewali Taid, Pranjal Taid, Monjin Taid, Raju Taid, Ratul Payeng, Rusia Payeng, Thomas Payeng, Akash Payeng, Jun Mili, Junmoni Pegu, Biman Payeng. Bulum bakkan sugela ngolu supak সন্মানীয় Pulam Gamusaré ngolu সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Bulum ngolu bakkan sugela lupadung, odokké ngolu committee lupadung, line line pé gigela, prothom pé demand dém tibigela, odokké kitab dém, kitab dok pasot dé kolom dém. Édém ngolu bichar kamna ngolu kumpadung. Amin. Ngoluké sé yatak pilik té, égamai. Sé ngoluké সন্মানীয় Pulam Gamusaré সম্বৰ্ধনা জনাইছে। এওঁলোকলৈ আমি সুন্দৰ ভৱিষ্যত কামনা কৰিছোঁ। Demand dém bipoto, demand dém bipongge, odok logot dé kitab dém, kitab dok logot dé kolom dém. Duikon ko. Dumar duitang ko. Sé dumar sém ngolu eikarone bidung, sé dumar logot sé kitab ko kolom ko eikarone bidung je, bí porigela, aikang kam ko porigela, nijor gaonkhonor karone. Ako lato mane bidak, édém sékaiké ané-abu gídang mílo édém sokké lalai kumna lupadung. Poriyal borgo, odokké supak ngolukké sok logot dung, sok logot dung, third division pua, odokké sé ngolu second division pana kiri sé ngolu gílai ko banda lupadung. Aru ek jaga dus po tabo. মানে যোনটো দিছে এটা, বিশেষকৈ মানে যথেষ্টখিনি কাম কৰিছে, Soglang এত কষ্ট তো, MP dém ngolu gamusa ako tulik penda, tulik penda ngolu kumparo. Appíng yatako. গাঁৱৰ মানুহক মই সহায় কৰিম বুলি আজিৰ সভাৰ সামৰণি ইমানতে মাৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Bikash Taid ké বহুত বহুত শুভকামনা। Odokké Bikash Taid bí যদি bank manager হ'ব বিচাৰে, ngoluk ফালৰ পৰা এডভাইচ হিচাপে এয়াই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে তুমি মেথছ আৰু ইংলিছত কিছু গুৰুত্ব দিব লাগিব আৰু GK বুলি এটা কিতাপ আছে, মানে GK-ৰ ওপৰত অলপমান গুৰুত্ব দিবা। GK মানে কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ ওপৰত বহুত প্ৰশ্ন আহে। Odokké আৰু ngoluk তাৰপিছত ngolu আপোনাক বহুতকে সুধিম, গতিকে এটা এটাকে আগবাঢ়ি গৈ আছোঁ। Supak stage-ত উপস্থিত Stage ko, মোৰ হবি হৈছে, মই গান শুনি বেছি ভাল পাওঁ আৰু ভৱিষ্যত পৰিকল্পনা, মোৰ আৰ্টছ ষ্ট্ৰীমত পঢ়ি এজন সুনাগৰিক, বেংকৰ মেনেজাৰ হ'ব বিচাৰোঁ। আৰু মই ভৱিষ্যত প্ৰজন্মলৈ এইটোকে বাৰ্তা আহ্বান আগবঢ়াব বিচাৰিছোঁ যে ফলাফল আশা নকৰি সদায় নিজৰ কৰ্তব্য পালন কৰি যোৱা উচিত। আৰু মই এটাই শিক্ষা জীৱনত এটাই বাণীকে অৱগত কৰি আহিছোঁ আৰু ভৱিষ্যতেও কৰিম। শিক্ষা জীৱনত the change your path but not your goal, অৰ্থাৎ আমি জীৱনৰ গতিপথ সলনি কৰা উচিত, অৰ্থাৎ লক্ষ্যলৈ যোৱাৰ পথ সলনি কৰা উচিত, লক্ষ্য সলনি কৰা অনুচিত। আৰু জীৱনৰ হাইস্কুল পৰ্যায়ৰ পৰা জীৱনৰ এটা নিৰ্দিষ্ট লক্ষ্য বান্ধি লৈ এই লক্ষ্যত উপনীত হ'বৰ বাবে মই যি পথ, সেই পথ অনুসৰণ কৰা উচিত বুলি ভাবোঁ। আৰু বাটত যথেষ্ট হেঙা থাকিব আৰু কিয়নো জীৱনৰ সুখৰ মাজত দুখৰ খাদ থাকিব আৰু সেই খাদত আগবাঢ়ি যোৱাটোত মুখ্য সফলতা আছে। আৰু গতিকে সফল হ'বলৈ হ'লে ছাত্ৰ-ছাত্ৰীয়ে বাধা নামানি সাহসেৰে আগবাঢ়ি যাব লাগিব। আৰু মই মোৰ আৰু বক্তব্য দীঘলীয়া নকৰি সকলোকে পুনৰবাৰ ধন্যবাদ জনাই আজিলৈ সামৰণি মাৰিছোঁ। Ngolu Bikash Taid kolopé asin agom sé bílík aiyopé ainé agom kolopé. Aopé, aopé pémna langala mébitung. Sé yamé sok ngo yamé bí létol laktodém dotoibong. Dopangai mangaso. Odokké bísin bittoiboi. Sékai magbono, anyakkém. Bí bingaktobo. Asi tono tutobo ngo. Okok. Aomma kapai pénamasong, kapai mangasong. Bulu okok kami itu song bingaktobo. Hei. Jate sé yamé sém langala, loko kékom, ngom tébakila, kangkana lumpé. Bísin ফুলো ফুলিব লাগে, গছো ৰ'ব লাগে, ei. Émnana Borma bistung patigela, Rungai mé patigela, Donyi Polo nom saki kori ngo sosa tagé, atsém tuarge. Bím ngo silo, dongnem tumuri. Yayo tato bím turiara. Bím ngo indurém tiggoyebo. Gamkarom koulém tiggoyebo. Silo ngokké ngokké tahu diko silo uromé. Akana tore bore kudala bík alla laso. Asi tonamam, apin nonamam dokup lage nana ei attai orom posun no songo sintilik dun. Ei. Édé mattai ro, tori oruk sulela. Yamé 120 bosor ayu ponmanna. Bísin ainé ommangko. Ola. Sakori nakoriko pala. Iko bilang kamna. Ei, Borma bistung mé ngo kunta sunung silo. Sa, kumto. Kumto. Ayo, kumto kuli sito yingna. Oke, kumto. Ngo, ngolukké kídém sindai. Ba. Miya. Oka, miya. Miya né lato song. Miya né ko lato song, koné ko gakin ko yungtom da. Ma, ano ko pai kono, kono. Ko je kere tom da. Ba ko ya de. Ada mo ko misa dom liya ni bo. Mai pana kamai. Dono sakit. Miya kono ko je kere la sopa. Lato pun nai ba oi. Singsang na. Oke. Kodo dém ba oi spang lulen supa spang lunan dai da goi. Sékai gure bosi la da. Kodo kesa loiko. Loiko bu. Mamai de kila. Doge ko ba koki kusere kiton da. Aida. Ei, ada sino doka katib lagi da yao tato bula ya urom posung. Doluk suku lagi da. Dia kono ma dai pa suda kon dai pa. O ba. O tai. O Krishna. Ram Ram Krishna Isor. Isor, আজি ৰাতিপুৱা দৰমৰ বেলা আমি উঠি আশীৰ্বাদ দিয়াৰ গৰাকী নহয়, স্বৰ্গলোকৰ গুৰু হাইকা আদু। আৰু আমিও ঈশ্বৰ দুই একাৰমান খাব, দোকা দুকি নধৰাকৈ, গুৰু ব্ৰহ্মা, গুৰু বিষ্ণু, লক্ষ্মীপতি, হৰণীয়া গুৰু বন্ধু, তাৰ পৰা ঈশ্বৰ কাল দৈৱ দুৰ্গা মলেমা, কৃষ্ণ মলেমা। মাছে পানীয়ে কেনেকে মিলে? যেনেকে গছৰ পাতত কেনেকে আহিব যায়, এনেকে। Dibabari kapa aringa ril gedone ko, Bengenabari kapa aringa ril gedone, adamo pa aringa ril lang ko meeting mola se kumura. Anya ka sa. Roy ampo bai sero ke ba. Ai ka kampo, apune kampo kampo lo kampo la sero kumura asam jeneke sero. Acha. Babu. উজনি কংগ্ৰেছৰ বাপুৰে কামৰূপ কামাখ্যা sé botolé. Konok bí, Konok bí. Okoi aminé Nomi émna. Nomi. Odokké ngo Sabitri émna minister. Odokké kapéyén sorogo ngolukké Domuré doyang, Domuré doyang, dam kuru. Dokkém doton da, doke kopa. Doke kopa Domur doyang suton na ke. Até adok luputo mane. O sa, lumon. Até adok lupu yang lupu. Malu, malu. Tolok. Tapi ডাঙৰীয়া ko to, ডাঙৰীয়া bí soro ngolukké yumnam gída, longnam gída. Domuré doyang, Timuré tiya, ডাঙৰীয়া no, Kongkalika ডাঙৰীয়া, Namghor ডাঙৰীয়া, Bura ডাঙৰীয়া. ডাঙৰীয়া, Modi ডাঙৰীয়া, sob mo bí sora. Ongolo atse kapé mili পাট পত্ৰ বংশ উদ্ধাৰ কৰি দিয়ে, sé Kumurang asong, sé Yamang asong si. Kangkan atse ongolo kapé mili lo, kapé ne, so meeting ne, molangkula. Sé ka galangkula, ipang pasu lang. Ipang pasu langkula. Bepar mopasu molangka, dopasu molangka, nolu kolpe sob ডাঙৰীয়া soron. Omang asin gerlangka Isor, Isor no puso puna lengyo pungka, Bhogoban. Maro. No puyo ka omang gerlangka Isor, oporan na nerang millo da kayo langka. Agot kanan tiyo pungka, Isor, lengkan pakasulangka yayo tatun layo omang bilangka. Gori uri na nati sokké lennangka, sakori kanna lennangka. Dogoyakko na lenyoka. Kadan mitula mélang latak ko aniyam na mili mulangka. Awa sumayoka, asinna mabu mulangka. Ani sok lingka mula mulangka. Jonom sang sumayoka. Tolok tichalang de, bolok titong. Gai bura leke kita kena. Ma bura leke de ma. Ada pa tini yo. Dopiyo no loki moyo, dopiyo no loki moyo. Sokki moyo. Sokki moyo. Segani ba. Sokki, sokki, sokki. Sokki. Bura leke. Bura leke. Tolok ticha to tolok. Tolok ticha to. Tolok ticha to. Gaina tako. Aidak. Aidak, aidak. Tolok sokki gaina. Gaina pa pita. Hai, apa ada anyang pun to maya. Ai. Aidak, kali ke? Supak, supak, supak. Supak nok nerung apa dai? Sido. Nolu sora, yau tato nolu sora ké, silo ké. Lukor duar mukuli kulile. Silo, doino kalangka, doino kalangka, talangka sora nolu. Silo légamém gamola, miting gamola, silo. Asara bibi la kakap apuna kapap. Mili ukum do kai sora pa, tau ukum do gang, indur pudang bidan nangkula no sora. Silo. Nom yam nom sa sa ko. Sora. Sé bati kum ko apo do puta. Bati nam. Epigela kore. Kore apo orbak to. Bolum. Kali bati ko. Kali bati ko. Sé bati. Bogor nam ta, bogor nam ba bole mo tu ko pai. Ami gor nam tu ma. Oba. Baba. Oba. Yungko ako olo gípasula dam sugolo. Oi kompote kan no ko ako yanna la tau no par semu pe sakit logai dige. Mokso song ko. Hei. Bagus. Badami di kota. Bati mai dua tur ba. Steel bati ko bom ye.